Chibai, siamsin naupangte, tuni a i laisim ding uh ahia leh William Wordsworth in ana gelh poem To the Skylark kichi ahi. Tuin a poem a i lut mai in ahi, a poem gelhtu William Wordsworth tungtang in a en zek ding a. William Wordsworth i chih i theihsa mah bang in a, khovel a poem gelhtu minthang penpen te laka khat ahi a. Amah hi UK a piang leh UK mah a na si ahi. Amah hi S.T. Coleridge toh kikhutzop in a, kum 1798 kum in a Lyrical Ballads chih poem tuamtuam kigawm khawm a hon publish khawm ua leh, huai akipan hi Romantic Age kichi English literature a hong kipan ahi. Hiai Romantic Age chih chiang in a, lam tuamtuam a khantouhna himahleh English literature ading in a hi nature thil ngaihnatna leh nature thil lam toh kisaite gelhna, ahihkeileh nature a hoih dan, a thupi dan, huaite ngaihnatna a hong let mahmah hun i chi thei ding ahi. Tua ban a, a substance kan chi a, hiai ahi, sappau in ka hon gelh vek ding a, himahleh a hilhchennate hi Paite pau mah hon gen ding ka hi. Laigelhtu in a hi, hiai skylark pen hi unearthly singer a chi ahi. Unearthly chih chiang in a hi heavenly a chih nopna lam ahi. Leitung a piang khia, leitung in a puaksuah dia leh kilawm lou khop a lasiam leh aw hoih, lasatu singer ahi a chi ahi. A pilgrim of heaven a chi lai hi. Van a Pathian va be ding a va lengtou sek vasa a chi ahi. Hiai vasa pen hi aman a dong a, hichi in a, leitung a haksatna leh lunggimna a tam luat ziak a leitung ninggawp leh hogawp a van lam a va lengtou sek na hi hiam a chi ahi. Ahihkeileh la, van lam a om den thei himahleh chin, leitung a na buk, na inn leh na noute, huaite amaute na khongaih ziak a hong kik zel hi zaw na hi hiam a chi ahi. Tua ban a, laigelhtu in a hi skylark pen hi daring singer, lasatu hangsan tak a chi a, aman a hi van sang tak a lengtou inla, mihingte muh phakna tan a, ahihkeileh hon muh phak louhna tan na san ua leh la va sa in chi in a, a hasuan lai ahi. A late hi Pathian itna akipan hong pusuah ahi a, tua in a hi van chauh suling zou hilou in a, leitung nasan leh a thawn zou lai hi a chi ahi. Tua ban a, hiai vasa in a hi leitung toh a kizopna pen hi a sutan ngei kei a chi ahi. Tua ban a hi, hiai vasa pen hi a hamphatna tuam mahmah ahi a leh, aman hi kum tawn a la sa thei. A season tuam neilou in chin, kum tawn a ama season ama lasak hun hi mai in chin, chia hi la sa den ahi. Tua ban a, laigelhtu in a, hiai vasa skylark kiang a hi, spring season kichi te khong maimai hi nightingale adin pia inla, a ziak ahihleh nightingale in a spring chiang a la sa sek ahi. Himahleh nang bel kum tawn a lasak ding duty na nei. Tua ban a hi, nang a dia nasep ding a poimoh zaw bang hiam i chih leh, van vak thupi tak leh kilawm tak a, kuamah mukbat louhna kiselsa hi, leitung lam nga a, tunglam late, la kilawm tak leh ngaihna huai takte, nan buah suk di huai hi, nang nasep ding ahi, a chi ahi. Hiai vasa hi, mipilte quality hihna nei tak vasa ahi, a chi a. Aman hi, tunglam thilte ngaihtuah mahleh, leilam thilte a mangngilh ngei kei ahi, a chi lai ahi. Tuin a, a poem a i lut suk ngal ding uh ahi. Line khatna apan line guk kikal a, ethereal minstrel hon chi a, ethereal chih chiang in a unearthly, ahihkeileh heavenly. Minstrel chih chiang in a singer. Van a kisiam hi dia kilawm, leitung a piang khia hi dia leh kilawm lou, chi lawmlawm a lasa siam, pilgrim of the sky a chih pen hi, van a Pathian be dia va kuantou zel dan a ngaihtuah ziak a pilgrim of the sky a chi ahi. Pilgrim i chih chiang in a hi, Pathian bia kuan a khualzinna genna ahi. Tua ban a, laigelhtu in a hi, hiai skylark kiang a hi, hiai khovel haksatna leh lungngaihna a kidim ziak a hi haksa sa, ning kitel leh khovel hogawp, mudah gawp a, van lam a va lengtou sek na hi hiam, chi in a a dong ahi. Tua ban a hi, ahihkeileh la, huchia na lengtou pen va om den thei hi na zenpi, leitung a na bu hi, na sepsa, ahihkeileh na noute om, huaite na khongaih ziak a, leitung mah hon naih suk kik zel na hi hiam, na lasak tawp zen a hon naih suk kik zel hi zaw na hi hiam, chi in a ana dong ahi. Line sagihna apan 12na en suk nawn le. Hiai laigelhtu in a hi, skylark pen hi, daring warbler a chi a, hiai a i mu ding a, daring warbler i chih chiang in a hi, courageous singer maw, hiai kon gelh bang in a, lasatu hangsan mahmah na hi a chi a. Aman hi, i chih in a a sual lai hi. La sa ding in a, huai a sang pek a mihingte muh batna chiangchiang a va leng inla, tua sang a sang zaw leh mihingte muh bat louhna leh va leng in inla, na late va sa in a chi hi. Na lasakte la Pathian na itna in a puak suah, inspired by the love of God. Huai in a puak suah hi a, huaite'n ahi van kia thawn lou in chin leitung nasan leh hon thawn zou, hon suling zou ahi, a chi hi. Tua ban ahi, hiai vasa in ahi, hamphatna chituam mahmah khat a neih chu, vasa dangte ahihleh a season dungzui a la sa uh ahi, himahleh hiai skylark pen ahihleh bel la sak khawl lou in ahi, kum tawn in a la a sa thei ahi. A ban ah i pai nawn ding a, line 13na apan 18 tan a en suk le. Hiai ah laigelhtu in ahi, leitung a dia spring season, season nuam pen leh kilawm mahmah himahleh, nang a dia hi, hiai season shady ahihkeileh a nuam lua leh hilou, huai pen hi nightingale a din pe khe phot mai in. A ziak ahihleh nightingale pen in ahi spring season chiang chauh a la sa sek ahi. Huai hi ama din na pe khe ding a, himahleh nang bel hamphatna na neih chu, mihingte muh bat louhna huai vanvak thupi tak a om kawm in ahi, nang late hon sa suk zel in a chi hi. Hiai skylark pen hi a pian apan phatna late, i chi ding a tunglam late sak siamna hi, huai hi neisa a piang ahi. Nightingale toh teh in ahi, hiai skylark pen hi tunglam ngaihna a hau zaw hi, a ziak ahihleh aman hi kum tawn in a phatna late, tunglam late a sa sek ahi. Mipilte thil ngaihtuah bang in a ngaihtuah a, aman ahi tunglam thilte ngaihtuah mahleh leitung pen hi mangngilh ngeilou a chi hi. Mipilte thil ngaihtuahna chu lei leh van kisukkhakna a ngaihtuahna uh om toh kibang ahi. A ziak ahihleh amau hi tunglam thilte ngaihtuah den napi in a, leitung a omte leh leitung thilte hi a mangngilh kei uh ahi. Huai chu hiai skylark mah bang a hamphatna liantak nei leh mi tung a leng thei himahleh kiniamkhiak tak a om theihna leh hon sitsakna kawm hi ngal ahi. Hiai skylark akipan hi i sin theih hiai teng ahi.